Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Туннэ «Траектория» федерал проект улсын ӵектосъёссэс утизы Ижкар школаын дышетскисьёс. Пиналъёслэсь малпанъёссэс кылзӥз Элькун тӧро но. Цифровой вещание выжонлы сӥзьыса Удмуртия Россиысь 19 улосъёсын ӵош огъя акцие пыриськиз. Ижысь зоопаркын телевизионной аллея кылдӥз. Ижкарын тотальный диктант гожтозы. Ӟуч кылъя тодон-валанъёсты эскерон понна шоркарын 67 площадкаос усьтӥськозы. Вужзэ уг вунэто, выльзэ утчало. «Анай айкай» театр бадӟым концертэзлы дасяське. Учкисез вань маин паймытыны: выль эктон-кырӟанъёс, дэремъёс, вашкала йылолъёс. Табере радызъя. Кивалтӥсь луон понна пӧртэм ужпумъёсты улонэ пыӵатон, уж бергатонэз азинтон — та но мукет юанъёс пуктэмын вал бадӟым классъёсын дышетскисьёс азе. Туннэ «Траектория» федерал проект улсын ӵектосъёссэс утизы Ижкар школаын дышетскисьёс. Кызьы шуиз пиналъёсын пумиськонэ лыктэм Элькун тӧро Александр Бречалов, ӵапак та нылпиос быдӟа дыръяз 16 аресказ со нырысетӥ компания кылдытӥз. Та пиналъёс азьын но сыӵе ик ужпум. Туннэ соос командаосын ужазы, малпанъёссэс веразы, куинь дась ӵектосъёсынызы тодматӥзы. Ӝыны ар ӵоже та пиналъёсын уж нуоз Удмуртиез азинтонъя корпорация. Кызьы шуиз солэн кивалтӥсез Константин Сунцов, проектъёсты бизнес-планозь вуттыны одно юрттэт луоз. 100 сюрс манет грантъёс басьтозы ас бизнессэс радъяны «Анай предприниматель» ӵектосын вормисьёс. Та толэзе нылкышно ужбергатонэз азинтонъя дышетон федерал проект ужзэ мытӥз. Удмуртиын программа кыкетӥзэ радъяськоз. Кылем арын нылкышноослэсь 100 пала куриськонъёс вуизы. 29-эз дышетскон пыр потӥзы. Тужгес но устоен Ксения Веретенниковалэн вуриськонъя но киужъя школаез пусъемын. Дышетонъя «Мама-предприниматель» ӵектос ёри нуны ваён отпускын пукись, уже интыянъя службаын сылӥсь нылкышноослы чакламын. Вить нуналъем дышетскон тренинг амалэн ортчоз. Йылпумъяса, проектъёсъя вожвылъяськон мыноз, ужъёсты экспертъёс дунъялозы. Арня ортчыса шаерын улӥсьёс телепрограммаосты цифра ӟечлыкен адӟыны быгатозы. Дунтэк 20 канал ужалоз. Ӵапак та цифровой вещание выжонлы сӥзьыса Удмуртия Россиысь 19 улосъёсын ӵош огъя акцие пыриськиз. Ижысь зоопаркын телевизионной аллея кылдӥз. Тӥ монэ кылӥськоды-а? Тӥни со пияш тӥледлы юрттоз писпу мерттыны, да? И куке тӥ кылоды, ведущий вералоз, что Россия культуралэсь писпузэ мертто Брангуртысь песянайёс. Брангуртысь песянайёс культура каналлэн нимыныз пус улын писпу мерттозы. Тани сад мерттом шуса лыктӥмы. Асьме кадь ик ядрёноесь мед будозы. Ми кадь ик метересь мутозь мед луозы. Нош огъя мерттыны дасям писпуос 20. Ӵапак 20 канал кык мультиплексэ пырем. Ӵапак соосты шаерамы дунтэк адӟыны луоз цифра ӟечлыкен. Что это для нас означает? Есть очевидные преимущества от цифрового вещания. Это совершенно другое качество звука, совершенно другое качество изображения. Очень важно для нас, чтобы все наши домохозяйства могли иметь возможность смотреть не аналоговое, а цифровое телевещание. Арина, ты хорошо держишь? Да. Держи. Держи крепче. Аналог вещание Удмуртиын кысэмын луоз 15-тӥ оштолэзьысен. Элькунын одӥг нуналэ цифра выжозы Москва, Подмосковье, Мордовия, Чувашия, оглом 20 улосъёс. Телевизионщики тоже умеют садить деревья. «Мынам Удмуртие» телеканалэз азьло сямен ик учкыны луоз витетӥ каналэн ӵош. Телеканал «Моя Удмуртия», который уже более 10 лет работает с пятым каналом, где наши врезки и около 4,5 часов национального вещания. Валэктомы. 2013-тӥ ар бере басьтэм телевизоръёсын «Мынам Удмуртие» телеканалэз цифра ӟечлыкен учкон понна нимысьтыз настройкаос пыр выжоно. Нош телевизоръёс 13-тӥ арлэсь азьло басьтэмын ке, приставка кулэ луоз. Нош юанъёс кылизы ке, вазиськыны луэ цифрае выжонъя ӟырдыт телефон номере. Та дырозь отчы шаерамы 3 сюрс пала улӥсьёс жингыртӥзы ини. Сначала подключайте антенну. Всё равно она не поймёт. Надо, чтобы... Давайте мы приедем и подключим. Брангуртысь песянайёс сямен ик ӟырдыт телефон номеръя вазиськыны луэ юри люкам волонтёръёслы но. Соос котькуд вазиськись доры вуозы но одно юрттозы. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Ватсалом на, милесьтым телеканалмес озьы ик адӟыны луэ вань кабельной операторъёс пыр. Со 21-тӥ кнопка луэ, озьы ик ми вань телекарта спутникын. Нош нырысетӥ инвожоысен потомы на «Триколоре». Интернет вотэс пыр иворъёсын но программаосын тодматскисьёс милемыз шедьтыны быгатозы Яндекс Эфир платформаысь, СПБ но Винтера сервисъёсысь. Быдӟым Атыкай ожын Вормон нуналлы 74 ар тырмонэз пусъёнлы волонтёръёсты дасяны кутскизы. Удмуртиын доброволецъёсты туэ пӧртэм группаосъя люкалозы. Ветеранъёсын но трибунаос вылын ужасьёс «Быронтэм полк», «Георгиевской лента», «Шӧдтэк шорысь вальс», «Горд гвоздика» акциосты радъясьёс. Волонтёро гинэ вань ёросъёсысь 14 аресысен мылкыд карисьёсты возьмало. Соосты дышетыны 15-тӥ оштолэзьысен кутскозы. Куриськон гожтыны «Волонтёр Победы» сайтын яке ВКонтакте группаын луоз. Кӧс турын ӝуан учыр пусъемын Удмуртиын. Арнянуналэ Сарапулысь Парковой ульчаысь куасьмем сӥлё гомӟиз. Тылпуэз пожарнойёс дырыз дыръя кысыны вуизы. Ӝуам интылэн быдӟалаез 150 квадрат метр. Соин валче шаерамы тылпу потон кышкыт вакытлы дасяськон азьланьтӥське. Матысь нуналъёсы ини Ижкарын нюлэс дуръёсты, сад-бакчаос но мукет улонниос котыртӥ тылпу вӧлмемлэсь утись гожъёс лэсьтозы. Озьы ик паркъёсын но писпуо мукет интыосын ивортонъёсын щитъёс но выль шлагбаумъёс пуктылозы. Со сяна, Ижкар администрация кар нюлэсъёсысь тылпуосты кысыны ватсаса оборудование но техника кутыны план юнматӥз. Городысь котькуд ёросъёсын пожарнойёсты алонъя валэктон уж нуисьёсын группаос кылдытэмын. Нош Кизнерысь химия ожтӥрлыкез быдтонъя заводысь ужысьтызы мозмытэмъёслы выль интыос чектӥськозы. Толэзь шорын отысь ожгар частьтэ 190 адямиез кутозы. Тодады вайтом, кылем ар пумын химия ожтӥрлыкез быдтонъя объектысь 615 адями ужысьтыз мозмытэмын вал. Туннэ со пӧлысь 120 мурт выль инты шедьтӥз ини. Озьы ик ёросын пу дасян, гурт возёс но сиён-юон поттонъя удысъёсъя проектъёс быдэстӥсько. Соос но ужтэк кылемъёслы интыяськыны луонлыкъёс кылдыто. Нош Пичи Пурга ёросысь Пугачёво каргуртысь азьвыл арсенал котырез утялтон уж лымы шунам бере азьланьтӥськоз. Снарядъёсты быдтон ужъёсты быдэсъялоз Петербургысь фирма. Нош отысь интывылэз Росгвардиен тыршисьёс эскерыса али возё. Азьвыл полигонын дасяськон ужъёсты та арня вискын мытозы ини. Тупатэм контрактъя арсеналлэсь бервылзэ чылкытонлы тол ву утозь йылпумъяны луыны кулэ. Тодады вайто, 2011-тӥ арын Пугачёвоысь ожгар частьын бадӟым тылпу потэмен артиллерий снарядъёс пуштылӥзы. Выльысь пожар луиз кылем арын куартолэзе. Пугачёво тэльысь снарядъёс али ке но ваньмыз утялтэмын ӧвӧл на. Чакланъёсъя, соосты быдэсак быдтыны 7 ар кулэ. Нош туннэ ожгар комиссариатъёсын ужасьёс ӧнер нуналзэс пусъё. Удмуртиын та сӧзнэтын ог 600 мурт тырше. Одӥгез валтӥсь ужзы — егит пиосты армие дасян но келян, ожгар кужымъёсын, огкыл юнматэмъёсын кусып возён. Вань та ужез чакласа возён, радъян понна шаерамы 12 комиссариатъёс кыл куто. Чапак та нуналъёсы элькунамы тулыс армие кутон мынэ. Пӧсьтолэзёзь Удмуртиысь 1200 пала егит пиосты, егит воргоронъёсты ожгар кужымъёсы службае келялозы. Элькун ожгар комиссариатысь ӧнерчиос ивортэмъя, ӝыныезлэсь тросэз сухопутной войскоосын службазэс нуозы, 8 процентсэ ВДВ, ВМФ но ракетной войскоосы басьтозы. Тросэз пиос кыӵе войскоосы шедьыны луонлыкъёссэс азьвылгес ик тодо ини угось. 17 аресазы соосты синйылтыса возё, тазалыксэс эскеро. Сое лыдэ басьтыса, службазэс нуон войскоосты ик быръёно. Туннэ Ижкаре пыртӥсь сюресъёс вылын ГИБДД-ысь инспекторъёс водительёсты юэм бервылъёссэс эскерон вылысь дугдытъязы. Рейд куспын мынон-ветлонлэсь куронъёссэс чакламтэ понна 23 учыръёс пусъемын, нош курытсэ веръяса руль сьӧры пуксем одӥг учыр. Шутэтскон нуналъёс ӵоже 90 пала юэм водительёс ӝегатэмын. Соин валче полициын ужасьёс шаерамы улӥсьёслы вазисько: кудӟыса руль сьӧры пуксемъёс сярысь ГИБДД-лэн дежурной частяз ивортоно. 4 миллиард манет пала уксё висъялоз Россиысь чугун сюресъя огазеяськон Балезиноысь станциез выльдонлы. Проектлэн валтӥсь мугез Балезино станцие поездъёслэсь пырон-потонзэс бадӟыматонэн герӟаськемын. Со сяна, воштӥськонъёс груз нуллӥсь поездъёслэсь маршрутсэс ог 450 иськемлы вакчиятыны быгатоз. Нош станци котырын выль чугун сюресъёс вӧлдэмен пассажир поездъёс товарной поездъёсты уз ӝегатылэ ни. Каргуртын улӥсьёслы но выльдӥськонъёс умоен гинэ берытскозы. Станци котырын ӵашетэм куараез согись экран интыяны чакламын. Ужъёсты 2020-тӥ арлы йылпумъялозы. Ижкарын нош тотальный диктант гожтозы. Ӟуч кылъя тодон-валанъёссэс эскерыны мылкыд карисьёс вуись кӧснуналэ быгатозы ни. Со понна шоркарын 67 площадкаос усьтӥськозы. Бадӟым площадкаос ужалозы вылӥ дышетсконниосын, школаосын но лыдӟиськонниосын. Радъясьёс диктантэз аспӧртэмлыко но шулдыр ортчытыны малпало. Кылсярысь, одӥгаз аудиторие тӧдьы йырсиё нылъёсты гинэ пырыны лэзёзы. Озьы ик акци мыноз аэропортын трамвайын, нош одӥг интыын текстэз лыдӟоз Бэтмен. ИжГТУ-ын юри площадка усьтозы кунгож сьӧрысь вуэмъёслы. Кылем арын ӟуч кылъя тодон-валанъёссэс 2000 пала Ижкарын улӥсьёс эскеризы. Чакламъёсъя, туэ но солэсь ӧжыт уз луы. «Котькуд шырчиклы выль корка» нимо акциен 10-тӥ арзэ ини кутске оштолэзьзы Ижкарысь 112-тӥ нылпи садын. Тылобурдоослэсь дунневыл нуналзэс покчиос быдэс арня ӵоже пусъё. Котькуд группаын бурдоослы сӥзем ужрад ортче. Покчиос суредасько, кылбуръёс, кырӟанъёс дышето. Нош тужгес но яратоно но пайдаё ужзы — мукет нылпи садазы кодоре шырчик каръёс интыяло. Шырчик умортоосты лэсьтонэ пырисько быдэс нылпи садысь анай-атайёс. Акцизэс южтолэзе ик яло. Туэ анай-атайёс 40 пала выль умортоос вайизы ини. Азьло аръёсы тросгес чебермаса тунсыко карыны тыршизы ке, туэ тросгес огшорыосыз. Уго сыӵеосаз ик шырчикъёс но каръясько. Нош визьнодасьёс пусъё: котькудӥз уморто аслэсьтыз улӥсьсэ шедьтэ. Ваньмаз шырчикъёс уг пыро бере, отчы пыро ӟольгыриос но, ми учкиськом мукет тылобурдоос но, ӟольгыриосты но адӟиськомы. Туэ ми доры лыктӥз коньы, коньымы туж татын ветлӥз, со тоже одӥгаз шедьтӥз аслыз кар, тоже ми отчы мынӥськом, учкиськом, кызьы коньы отын тэтча, потэ, пыре отысь. Шырчикез но вань, ӟольгыриез но вань, коньыез но вань. Вужзэ уг вунэто, выльзэ утчало. Фольклор кырӟанъя но эктонъя «Айкай» кун театр бадӟым концертэзлы дасяське. Репертуарзы паськытаз. Выль эктонъёс но кырӟанъёс, выль дэремъёс, соин ӵош вашкала йылолъёс. Учкисез паймытыны вань маин. Вероника Ваулинаез но паймытӥзы артистъёс. Пичи Пурга ёросын улӥсьёс та гурез тодмазы дыр. «Узы кисьма» нимо пурга эктонэз дасяло «Айкай» театрысь артистъёс. Светлана Зубкова театрын кырӟась но эктӥсь, ачиз но пурга палъёсын вордскемын. Та эктон уката но сюлмыя, шуэ артистка. Северной удмуртъёслэн эктонъёссы мыным мукетэсьгес йӧто. Алнаш пал, Пурга пал, ваньмыз аслам кадь потса эктӥсько. Висъяське сямыз. Со лябытгес, лэйкасагес эктыны, озьы шуыны луоз. Киос мукетгесэсь дыр, малы ке шуоно, калык котькытын мукет ук. Азьвыл кырӟан-эктонъёсын ӵош выльёсыз но трос дасямын. Кылсярысь, егилян йылолэз айкайёс азьло но возьмато ни вал, нош туэ сое выльдӥзы. Выль сямен учкиськом, тани шуом, эктонъёс тоже выльдӥсько ук. Соосыз пуштроссэ воштыны, кызьы ке но крезьгур амалъёссэ выльдытыны, вот тӥни сое тани тыршиськом лэсьтыны, малы ке шуоно, дыр азьлань мынэ, калыклэн но выльзэ адӟемез потэ котькуд ар. Удмурт кырӟан-эктонъёсын ӵош ӟуч, финн-угор калыкъёслэн номеръёссы но ӧжыт ӧвӧл. Репертуарен ог радын артистъёслэн дӥськутсы но выльдӥське. Дӥськут лэсьтӥськомы Киров улосысь Косинской удмуртъёслэсь нылмурт дӥськут люкетсэ, со тунсыко пӧрме, сое кылыса ваньзэ радъямы, лэсьтӥмы. Лыктэ удмуртэз но, ӟучез но, бигерез но, удмурт кылэз валасьтэмез но. Ми одно ик тыршиськом программамес озьы лэсьтыны, кудӥз валамон мед луоз, сюлмаз кельшымон мед луоз котькуд лыктэм адямилы. «Айкай» театрлы учкисьёссэ вань маин паймытыны. Озьы ик концертын чузъяськозы калыклэн сюлмазы пыӵам кырӟанъёс, возьматӥськозы яратымон луэм эктонъёс. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Таин туннэ понна ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе та дыре ик. Ӟеч улэ.